Kohora along BJP kangdang amei along rat atum aphan kecho ahormu kapangjar pen kipirong ajok rat atum ning kangsamse chepaklangpon. Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along hor abong pen bun kethu abui angsom. Duarbagori MAC constituency angkang Diring along BJP kangdang amei kangni. Diring polling station BJP atum pen lamkhlar kipipon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang arni Duarbagori MAC constituency keparlo Diring along BJP kangdang amei ahut rat atum aphan kecho ahormu kapajir pamemedet mate keron kebak truck angsong pen kevar kahijik pinak ajok rat atum ning kangsamse chepaklangpon. Labangso BJP kangdang amei along rong rup pen kebi kethe pen chenglok sarpi sarpo atum anta adap pen dunsi mei along chetongdunlo. Bonta rat atum aphan lapuson kecho ahormu kapajir kechokchedet aputhak laso amei along kachetongdun atum ning kangsamse chepaklangpon. Daihuri pen Harthang Singnar, Karbi Longri Abirta. Alanglitum mane anur anu pen hak pen pi asonte netum kadokave ta neli ning samji. Sita non ason kevar mate langtha, oso chibuk krai atum e kalo ne aduk kedo. Langtha rat kedo. Nelitum ke bijuli pen. Tengte lake chokche chet tobor kini ke ni matha tengte mane arong arong pen an kevang ekdom kebi kethe mati ke la puling puling pen thangsi pinai apotlo la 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 ante nelitum ke todap ano, 8 baji pen bang ikjuilo. Na puling lo te nangli ke? Neli ke Kohora. Oh, nangli ke? Jarong Pharpi Sem Pi asor. Oh, to choro. Meeting dobang hote nanglitum Langlung Tapu. Langlung Tapu ik-e. Majok ta nangli pi bang. Nelitum mane van ke, nelitum mane rong isi lo he. Amen ke? Amen ke, ne seta dak si do ik lam kate lo ke yo. To, to, hala. Tangte nanglitum pini ladak kipi kepajir along ne ning sampon iklo ma? Pini ne neli ke, mane neli dak ron undang aliti. Kali ti nanglitum kachodeng pon nangli ning samlo ma, ko-an longle? Longle lo, ning samselo. Longle dangde lake. Lo kecharli ahem pulote kai amat kangthirjir ke akenangsot. Lapen ke school kapathu aklam pulote kai amat pangthir-et akenangsot. Lapen school along kecharli bom a-osomar atum pensi kejui adim pina. Bonta Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along ke hor abong bun kethu lapen ke kechotang aloban kevar angsom anpinlo. Laso pathu aklam along tovar ari pinak ajok school a-osomar atum pen chenglok tovar along kedam kevang arat atum laso kapathu aklam along sangponpon. Bonta non ke pathu aklam kali bun keter kevar thip ajok menthura prung anpinlo. Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along majok atum le nangkejui nangkelang abang pusitame bun keter hor abong heihui kevartap tedetji aphan Diphu Govt Boys Higher Secondary School along kecharlibom atum pen kachiningripon. Athe anerlo apor ahut laso kapathu aklam alongsi school along kecharlibom atum penta nangsangsang. Lasi non ason hor abong bun keter kevar pulote langnodak athe dak ke school kapathu aklam pinak pusi chiningripon. Tum dak ke non neli charlibom second year he, pen non tum dak class over et pen tame nangsangsang, ako thengpi do mati di, lapen daksi sangsanglo, hem dam dengko mate mane mana ke apurial hana chinghong nangpangthum han, so adim kesang adim. Mut anke ladak bang langthulo, adim langlo yo, tier 2 ano, chepangthirthe. Dak chori junri pu pen nelitum, muthe chodet, kechodet ahormu lahai bang e, chevardet neng pu alam lo, chepangthirjir neng. Amai ladak ke Govt Boys la school kapathu aklam bonak, ladak ke ini ke lahai hor juni adim hai bang kali. Dak ke la sport khela nangpo, anpen ke stamina hai kejen adim, anpen ke dak ke lahai kejun bang pute chelon ne pen lo, anpen ke ningduklo, netum lahai dak cigarette hai, hor abong jo non lapu do, lahai ketheklong pen ningduk pen lo. Lasi netum aphrang lapu media atum penta dak saphalo pusi pu, anpen ke la non phi yo tier 2 pelo si khor kangthok apot saide, hor abong var chochan pen. Lasi ningduklo, netum kipu bang ke mo dak asapso mane manang lang pen, mane netum mata othupo mane nangcherapdunte, ya he netum ta dak pangthirpo. So, saide ngi, anpen ke pulo majok tame vang tame, sang tame ladak muthe kepla pater te darang si melo. Chonon junon muthe chiumpon dera nani dustbin ason longle varte mesenji pu neli hin bene mathalo. আৰু ইয়াতে ইমান মানে গভ বইজটোতো আমাৰো ইপিনে স্কুলৰে হয় ন। তো মানে ইমান ইয়াতে মানে মানুহ আহি কিনি মদ চদ খায়, বিৰি চিৰি খায়। ইয়াতে আহি কিনি খালেও মানে এইকেইটা ডাষ্টবিনত পেলাব লাগে আৰু ইয়াতে থৈ যাব নালাগে, পৰিৱেশটো বেয়া হয় মানে। তো ইয়াতে পেলোৱাতকৈ সেইপিনে বেলেগ পিনে খালেও হয়, ইয়াতে ষ্টুডেণ্টকেইটাও থাকে মানে। তো পৰিৱেশ বেয়া কৰি লাভ নাই ন। সেইকাৰণে পৰিৱেশ ভাল কাৰণে ইয়াতে খাব নালাগে আৰু লেতেৰা কৰিব নালাগে, ইমান লেতেৰা পৰি আছে, লেতেৰা কৰিব নালাগে। Team Karbi Anglong atum pen Karbi Anglong along BJP pen akaprek aparty atum aphan ongdung avote MLA kilik ahut kaparem vekji pu pen BJP kangdang amei ingni ponbom asonsi kedamtang Phre niphai 13 arni ta Duarbagori MAC constituency angkang Diring along BJP kangdang amei kangni. Laso amei along APHLC, Congress pen bang 100 arat atum BJP along chepa-okdun. Bang 100 arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pensi dengponlo. Laso BJP kangdang amei along aluhi aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, EM Richard Tokbi, EM, MAC lapen ke BJP along klembangphu bangphi atum chetongdun. Daihuri pen Harthang Singnar, Karbi Longri Abirta. Ke Congress pen APHLC che-o pensi dak ke BJP aparty along nangchepa-okdunlo. Lasi monit atum chinilo je Congress atum jong hele BJP aphan akoi, bihek koi nephansi APC akoi nangpilo. Ta jong hele akoi pu ta ke-ongdung arat atum ke chinilo Karbi Anglong arat ke je aphrang Congress kedo ahut pen non BJP aparty batim kachelar isi angthek dolo pu abang ke isi keprek ke dolo pu chinisi monit atum along tina constituency tame je pini nangchepa-okdunbom. Election ke non ta chiklo jon phli pho bak dolang. Sitame monit atum ningkan isi lo nangtum ta chinilo. La ningkan isi angbong nelitum ke jok aparty aphan sorsa se. Nang chinilo ma amei meeting along neli mane aparty aphan pu ma. Neli pupe. Pupe pin sita monit atum ke chinilo je dak keduk kelak arat atum aphan kedengpon asai angdeng an ke je rat atum ta kelong angthek si kipi kaparjir nelitum plak le pin laso angthek chinisi monit atum ke dak pini ke-ongdung arat atum ke pini BJP along nangchepa-okdunlo. Tadi pini ko-an bang nang? Bang 161. Congress pen APHLC ke-ongdung ke Congress ke-ong pini ke aphai. Dak Diring havar atum aphan nanglitum nanglihin pen kopilo kechechak? Dak ke hala, dak ke major issue abang ke kenangsot ke CPDMK atovar. Halaso atovar ke neli dak tender call-etlo, prapjin pen kam pangchengpo. Oh, tapi sela Duarbagori along penang an medical along ambulance service kami sukha pini. Lahai abang ke neli aphrang nangli nangpulo, laso ambulance abang ke nelitum tokjir pen pilo. La state government pensi kepipi, si state government pensi la nangpi. Sir, la during a polling along rong phone ne ke current kelele dunang labangso aphuthak nangchini. Current kelele ke adim ke lake a list PLO ladak prapjin pen nangpi. Ante la Golaghat district tu la ilitum Karbi Anglong adui ahoi aphuthak nangli ahin pen. Atumi ata nangli arjulo, dak ke Karbi Anglong pen ladak Golaghat inter district a border aphuthak ke lake ajok aphan pipe, lapen itum along le ilitum si do achi. Sir, la provincial school abang government pading aphan. Lake non Assam Chief Minister pen itum chingvai ponbomlo, ya, ala aron ateng pen, laso provincialize kipi aji aphan itum bor-i pon. Oh, tangte sir, la kisuman adim ke la nelitum Duar Bagori pen Press Club pen penang visit dam do, penang school along ke teacher atum chedamde lapuson hor jun pini. Laso do pulote nangtum neliphan tokjir pen written nangpidamnon. Phre niphai 14 arni Duar Bagori MAC constituency keparlo Diring polling station BJP atum pen pherangke amei ingnisi lamklar pipon. Kedamtang Phre niphai 13 arni Diring along BJP mass joining amei along rat atum aphan kecho ahormu kapajir kipi asap kechokchedet aputhak lamklar pipon. Daihuri pen Harthang Singnar, Karbi Longri Abirta. Si neli Diring, Duar Bagori parlo Diring polling station along a booth president Rajen Ingti ahin pen nanglitum pherangke bitung aphan akeru piparpiklo, athe nelitum nangchopha ateng pen nanglitum kevang apot nelitum booth committee hoi ahin pen sitame akeru pilo. Lasi nanglitum aphan pini nangchopha alamthe ke lapulo je kedamtang Phre chiklo niphai 13 ladak Duar Bagori keparlo Diring polling station along BJP mass joining amei kebipon along ongdung Duar Bagori arat nangchetongdun lapen anpar setame Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapen anpar setame 109 Howraghat LA MLA sir Dorsing Ronghang sir lapen anpar setame Duar Bagori MAC anpar setame Karbi Anglong Autonomous Council Education EM sir Richard Tokbi lapen anpar setame kaprek kaprek asai kedo atum Karbi Anglong Autonomous Council team atum kevang apot nelitum Diring arat pen akeru pilo. Lapen Duar Bagori arat setame ongdung pen ladak mei nangchetongdun apot setame nelitum booth ahin pen akeru pilo. Lapen anpar setame Diring angkang along setame nelitum kedo atumi amei along party chipupepin pen sai keklem pen danglok mei along an setame nangchepadukdun nangchetongdun apot setame Diring arat aphan seta akeru pi pajirlo. Laso angbong nelitum ke labangso amei along nelitum atumi la-an arat mate la-an armu chetongji pu nelitum chiputhethe. Nelitum kematha abangke 1500 pen 1000 la-an bak si doji pusi nelitum chelakha. Laso ateng pensi nelitum kadokave estimate ta bonailo, setame aphi abangke ongdung pen nangchetongdun mate 5000 abat doji rat chetong. Laso alogot setame nelitum kejutsi jitu kipi kepajir mate kecho kejun along packet lunch mate lang, packet lunch lapen lang abong kipi kepajir along nelitum asap o kechokche dokoklo, athe nelitum keklem kedam kethekthe apot, athe nelitum Diring along ke lason amei pipi bipin lang, nonsi kechengdun lang, setame mo aphi nelitum non kechokche apot abang an abang mo aphi abang nelitum setame thekponpo pusi chelakhalo. Lasi kadokave la kechokche kipi kepajir along kechokche an setame Duar Bagori arat aphan setame akejok chohanglo mate diya chohanglo. Lasi kadokave arat setame diya pu pusi nelitum media athengno choningriponlo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.